Nuummi talittarfitoqqami Amutsiviullu eqqaanni Upernaviullu pigisaani Nuussuarmi ippassaq uuliakoortoqarpoq. Nuussuarmi dieseli 8000 literi kuuppoq. Taava uani entreprenørit suliaqarlutik atsaallutik Rojak Nuna iluaniittoq. Ajoqusertuassimavaat taamaanneranili. Taanna kisimavoq uuliap aniasimanera. Tallimanngorneruvoq, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarput aallarniutigissavarput. Upernaviup pigisaani Nuussuarmi ippassaq 8000 literimik aamma Nuummi talittarfitoqqami Amutsivimmilu uuliakoortoqarsimasoq politiit ullormut nalunaarutaanni paasinarsivoq. Nuummi ippassaq talittarfitoqqami Amutsiviullu eqqaani uuliakoortoqarsimasoq politiit ullormut nalunaarusiaanni paasinarsivoq. Maani talittarfitoqqami uuliakoortoqartoq, tassa nalunaaqutaq 12.24 missaani ataatsimut qiteqqukkiartortoq uuliakoortoqartoq paasineqarpoq. Talittarfitoqqami umiarsuup orsersorneqarnerani uuliakoortoqarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Nuummi qatserisartut uuliakoortoqarsimaneranik aamma kalerrinneqarput. Dieselimi 30 literi missaanniissasoq nalunaarutigineqaqqaaraluarpoq. Kisianni tanunga apuullunga takusinnaavara 30 liter qaangerujussuarsimavaa aniasimasoq. Taamaattumik ingerlaannaq suleqatikka tassa kalerriippakka aggissasut. Uuliakoornerlu 30 literimit annerunissaa qatserisartunit ilimagineqarpoq. Nuullu Amutsiviani uuliakoorneq nalunaaqutaq pingasut qaangerlugu tanit pingasut nalunaarutigineqarsimasoq politiit nalunaarutigaat. Qatserisartullu talittarfitoqqami imaluunniit umiarsualivitoqqami ulapitsillutik uuliakoorfik alla aamma paaseriasaarpaat. Taamaattumik kummipereerpoq alakkartikkatsigu. Nassaarivaat spilduliaq annertulaartoq aamma tassani kuineqarsimagami imarmut. Taava taakkunngarluta tassani una indsatsi aallartippoq takanani. Nuummi pisut saniatigut Upernaviup pigisaaniittoq Nuussuaq uuliakoorfiunerpaavoq. Dieselimi 8000 literi ippassaq kuussimasoq politiit oqaatigaat. Nuussuarmi 170 sinnilaarlugit innuttaqartumi nunami assaasoqarnerani uuliakoorujussuartoqalermat Upernavimmiit qatserisartut tikisinneqarput. Taava uani entreprenørit suliaqarlutik atsaallutik Rojak Nuna iluaniittoq. Ajoqusertuassimavaat taamaanneranili. Taanna kisimavoq uuliap aniasimanera pinngortitamut. Ajoraluartumik. Nuussuarmilu qatserisartut malinnaatinneqartut upalungaarsimasut aqutsisuat aamma oqarpoq. Nunamiittoq sapinngisamik tipaa annikillisarniarsarivarput uanili imaanut pinikeq sarfaanneqarsimavoq silammut. Silap kiannerani dampernissaa naatsorsuutigineqarpoq tamani sinneri. Nuummi uuliakoorfiusut tamarmik avatangiisit pillugit nunatsimmik unioqqutitsinertut suliassanngussangatikkinik Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaata oqaatigaa. Nuussuarmi uuliakoorneq pilersuinermut akornuserneqanngitsoq Nukissiorfiullu uuliamut tankii immeqqinneqartut ingerlatsinermullu sunniuteqassanngitsoq Nukissiorfimmiit nalunaarutigineqarpoq. Inuusuttut marluk Sisimiuneersut pingasunngornermi ualikkulli ujaarineqartut ippassaq sisamanngornermi ualikkut nassaarineqarlutillu tigummigallarneqartut pigaartut pisortaat Paul Kreutzmannip tallimanngornermi ullaakkut paasissutissiissutigaa. Politiit nukappissanik marlunnik ujaasinerminni takunnittut taakkununnga namminneq attaveqaratik politiinut sianernissaanik kaammattuuteqarfigaat. Nukappissat marluk sooq ujaarineqarnersut paasissutissiissutiginngilaat. 17-inilli ukiullit qanoq ilillutik qimaasinnaasimanerat maanna oqaluuserineqassasoq Paul Kreutzmannip oqaatigaa. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni ATV-nut aqqusineq nutaaq pingasunngornermi pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Nalliuttorsiorneq inuppassuarnit peqataaffigineqarpoq. Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqut 170 kilometerit missaannik isorartuussuseqartoq nunaqavissunit takornarianillu taamaalilluni atorneqarsinnaalerpoq. Maanna timersornermut saassaagut. Sisimiuni qaannamik unammersuarneq sapaatip akunnerata siuliani aallartippoq. Sapaatip akunnera imartusimaqisoq ullumi naggaserneqarpoq. Juulip aqqarngat aallarnerfigalugu Sisimiuni qaannamik unammersuartoqarpoq. Dagmar Dalager unammersuartunut qanimut malinnaavoq. Assorujuk pissanganarput tuukkinnanniullutik unammisaqattaarneranni ilaatigut aamma angallanneq pissutigalugu pissanganartorsiunnikuugami. Unammeqataasussammi ilaat tikinngitsoorpata tuukkinnanniunnerup taamaatiinnarnissaanik kinguneqarsinnaavoq. Kisianni qujanartumik unammissutigineqartut amerlanerpaat aamma tuukkinnanniuttortaqarput aammalu malunnarpoq assut pissanganartarlutik. Unammiat 160 missaanniittut ilaatigut sakkortusinnaasunik unammisinneqartarput. Ullut tulleriit unammissutigineqartut sakkortuut timikkut eqqarsartaatsikkullu sakkortusinnaasut ingerlanneqaqattaarput. Kisiannili aamma ersarippoq tamarmik erinisullutik unammiarnissartik qilanaarisimagaat. Isiginnaariallu aamma nuannequtaasimanerat paatsuugassaanngitsoq qanimut malinnaasup oqaatigaa. Pissangarpalullutik, qiimmassaallutik, nuannaarpalullutik, pigaangata, apuukkaangatalu tamaani sissiukkami isiginnaariat nuannannersuaq aamma atortarmassuk. Peqataasut nukarliit ukioqatigiiaat sisamaniit arfinilinnik ukioqarput. Utoqqaanersaralugu 74-inik ukiulik. Tassa ullumikkut sapaatip akunninngorpoq aallartinneraniit ullorlu ataaseq inersimasut qasuersaaffeqalaarnikuupput aamma timersornermi qasuersaaffeqalaarnissaq pisariaqartarmat. Qaannamik unammersuartoqarnerata TV-kkut aallakaatinneqarnerani oqaluttuusartoq peqataasut ilaannik immikkut maluginiagaqarsimavoq. Nuilerpoq. Startnummer 99, 2039 ukiulinni. Paasitinneqarsimapput Maasinnguaq Frantz qajartornikuunngisaannaraluarluni panini qajartortalersimammat unammeqataaneranillu tapersersorniarlugu nammineq unammeqataasoq. Aatsaat qajamut ikeqqaaraluarluni qiimaqaluni nuannaartitsaaqalunilu aamma pisoq takusaqattaarparput aamma nuannerluinnaqqinnaaq tamanna. Tuukkannanniuttuni angutini 2039 ukiulinni inersimasuni. Qaannat Kattuffiat aamma peqatigiiffik Qajaq Sisimiut ukioq manna ukiuni 40-nngortorsiorput. Nunatsinneersut arnat U19 assammik arsartartut ulluni makkunani nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Canadami anguniunnermi unammisaqattaaleruttorput. VM-imut billetsi suli upperaat. 12 minutter. Unammersuarneq Canadami Drummondvillemi ingerlanneqarpoq. Unammisartullu sapaat ilanngullugu tallimariarlutik unammissapput. Saint Kitts and Nevisimut 81-2-mik ajugaapput. Mexicomut naligiillutik unammipput. Ullumilu Puerto Rico unammissallugit. Maannamut unammisartut ajoqusertoqaratillu unamminertik nuannersumik ingerlasoq sungiusaasoq Victoria Bodek Svendsen oqarpoq. Vi er klar igen i dag. Vores spillere har sørget for at Ullumi unammeqqinnissatsinnut piareeqqavugut. Unammisartut nerilluarlutillu imerluarnissartik isumagaat qasuersaarluarlutillu. Timikkut piareersimavugut. Unnummut unammisassagut aamma naligiiffiunissaa naatsorsuutigaarput. Puerto Ricomiut aamma nukitorpasipput. Taakku aamma ippassaq USA-mut naligiiginnarlutik unammipput. Taakkuttaaq iligiilluarput. Puerto Ricomi ukiut marluk matuma siorna unammivagut. Unammeqqinnissaat qilanaaraagut. VM-imut billetsi suli upperaasiuk? Aap, upperivarput, suut tamarmik ammapput. Maannamut pointit sisamaasunit pingasut pissarsiaraagut. Unammisassagut kiserngoruttut naligeerrapput, imminnut krydseqattaallutik naligiittaqattaarput. Taamaammat periarfissaqarnerput upperaarput. Canadami unammisaqattaarnertik ilinniarfiginissaa kiisalu misilittagaqarfiginissaa pingaartinnerpaagitsik nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup ilanngullugu oqaatigaa. Israelip ministeriunera Benjamin Netanyahu naalakkersuisooqatigiinni amerlanerussuteqarunnaarpoq. הוציא להורג שני אזרחים איראנים צעירים. Partiimit Shasineersut upperluarniartuusut naalakkersuisooqataajunnaarniarlutik qinnuteqaatertik ippassaq sisamanngornermi tunniuppaat. Qinikkat aqqanillit tunuartinneratigut Netanyahu ikinnerussuteqalerpoq. Gazami sorsuttoqarnerani naalakkersuisooqatigiit iluminni isumaqatiginngissutigaat, taamatullu partii Shas tunuarneratigut naalakkersuisut orfaalersinniarpaat. Qinnuteqaat sapaatiuppamiit atuutilissasoq nutaarsiassaqartitsivik DR nittartakkamini allappoq. Nunarsuup ilaani nunat ikuallattut soorlu Spaniami Madridip ungasinngisaani ippassaq sisamanngornermi ikuallattoq. Kangiani Korea Kujallermi ulluni kingullerni marlunni siallerujussuarpoq. Maani inuit ikinnerpaamik sisamat ajunaarsimasut inuillu 1300 qimagussortinneqarsimalersut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Illoqarfimmi siusaanimi nunap immikkoortuani kujasissumi Chungcheongimiittumi sialuk akunnerup ataatsip iluani 114,9 millimeterisut angitigisoq sisamanngornermi tuttoq Korea Kujalliup silasiorfia nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut ilisimatitsivoq. Siallernersuanut silaannaq kiattoq isugutattorlu Manerassuarmiit Korea Kujallermut anoraanera peqqutaasoq silasiorfik ilisimatitsivoq. Taamaalilluta juulip 18-ianni Qanorooq tamaanga naavarput, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu.